Non, Marie-Thérèse, ekout mwa. Sa kantite kiksoz mo fer isi la, sa kantite depenn mo done la, get semenn dernie, mo ti ranplas Mireille pou so shift. Enn sou ogmantasion mo pa gagne? Ki zafer? Mo fer klian gagn per, mo fer nou perdi lavant? Alor, tann mwa bien, mer makrel, to napa vinn koz koze ki pena. To'nn tande? Wi, kapav mo fer klian per, me eski se mo fot ki koumadir zot figir fer to anvi maltret zot? Eski se mo fot ki zot resanble koumadir zot osi intelizan ki mo gro zortey? Non, se pa mo fot, to'nn tande? Donk alor, swa to rod enn ogmantasion pou mwa, swa mo pou koumans enn ti side business isi e nanye to pa pou kapav fer, to pou kone ki apel nephew, NEPHU. Cette émission vous est présentée par Kaval by Let's Be. Bonzour, bienveni dan Koste Gete, kot to kapav gete, me to napa touse, parski sinon pou kas to lame. Je suis Nephew, NEPHU. Comment puis-je t'aider? Ki to pe rode? Soset volan. Wi, soset volan nou ena laba, me avan to al get soset volan, vinn la enn kou. Dir mwa enn zafer. To manz kristalize, soz twa, frisiter, kristalize frisiter. Mo ena, mo pe vande, mo fer mwa artizanal, bio. To pa manz, to pa manz dou. Atann, atann. Mo ena koutia mang, koutia mang. To alerzik ar mang. Mo ena zasar bilinbi. Long, long bilinbi, mo pe dir twa bilinbi lakour, long gro tou. To kontan sa gro twa, mo met de po pou twa, de po. Pa ser, 250 roupi enn. Ale, bilinbi lakour, gro bilinbi, to kontan twa. Ale, mo donn twa. Al pran to soset touzour kan to pas lakes, mo fer twa pran peye. Ale. Fi, vien enn kou, vien. We. Koumadir to pa tro pran swin de twa, twa, non? Koumadir to pa kontan bann zafer kosmetik, tousala. Eh, pran sa pou twa, pran, pran, gete. Ofet, mwa, pe reprezantan bann zafer estetik, kosmetik, estetik, tousala, mwa. Get dan sa katalog la, ouver li, to gete, ouver li. We, to pou trouve ladan, ena ta promosion, ena promosion la, enn kreyon pou jawline, jawline. Parski mo trouve to figir inpe, koumadir, mandouf, li koumsa. Me ofet, to pe fer retansion do. Mwa osi, mo ti kouma twa, mo'nn servi sa kreyon jawline la. Apre, ena enn lot prodwi la, sipa geisha, sipa gua sha, sipa ki ete, to nek enn espes ros sa. To pas sa koumsa la, pas sa koumsa. Enn sel kou degonfle, fini hamster, fini poutouf, koumadir, to konpran? We, to bizin pran, to bizin pran mem de spak. Marie-Thérèse pe vini. Kasiet anba to rob, kasiet anba to rob, Marie-Thérèse pe vini. Wi, Marie-Thérèse? Ki zafer? Ena rob laba, inn gagn tas zasar? Oh, yo, kouma rob inn gagn tas zasar? Inn ekrir no food allowed devan, je pa konpran kouma food. Non, dimoun bien pa bon. Selman enn madam inn rant la avek so dipin zasar, inn aste deor kot marsan la, Swaraj pa vann dipin zasar la, dan kwin lari la. Selman dimoun inn rantre, inn soukou-soukou. Parski kot dimoun pou gagn, kot dimoun pou gagn zasar? We, ale, to pa dan store touzour, we, bien bon. We, fer kone si to pou pran, to pran lor katalog, to pran, to vinn get mo mem, hein, parski si to pran trwa, koumadir, lerla mo kapav gagn inpe bann prodwi anplis, koumadir, mo gagn bann lavantaz reprezantan, tousala. Découvrez la smartwatch 100% mauricienne Kaval by Let's Be. Dotée d'un grand écran de 1,7 pouces et de 28 modes sportifs, elle vous permet également de recevoir des appels et des notifications, mais aussi de mesurer votre fréquence cardiaque, votre sommeil, votre pression artérielle, votre taux d'oxygène dans le sang et vos pas. Kaval by Let's Be, more than a watch.